hatak dola mana? Ini Asdc Indeng Tiket Mahang Kethek dan Kecok Katalon Arni ikan sili tu ada tinggal no cuma mereka tanggung ikan kena bagus surong itu malang center committee assistant center general secretary saksi lain akan kita juga foto akan proses dan itu karena Kardom kadu bui phanta Kheroni jirpo ke hailo khana kardom pa jiriklo Jasemet 1986 aninkan 17 May Mahang Kethek Asdc pini 2025 May tarik ke foksi anu bangke nikan pikap nang plengkang lasila bangso nikan pikap ajak kiding Asdc Karbi Asong Karbi Asong Chilang Tetpen hala bangso hut di masa student senior North Kashari Students Federation pen Chenglok Karbi Anglong long penang la bangsu Karbi Anglong pen di mahasau Parman emprek long nai pu ka song lo naga sharap duna song di pigla silahaya song ka dugo vetum kabor i pen jasimet Asdc KNC pen sepati pi ponsi emprek ke hang akache song bangke pini kan pikap an artanang klengjar kit disita 95 aninkan first April ni department from cap MOU che tok pen tumwan lo sita hemprek long le det langa potsi uthot la bangso hemprek ke hang la ansu se kapang tang pon tunang jelam pe mat tapon si Asdc West Karbi Anglong District Committee kini jasemet president agi hai Sing P secretary Paul ke hai pen chipati pi ponsi pen pulitum kaddu we ke hai Ramsing Tokji kan Charlie Asong general secretary tendang lok da Asdc KSA Songja tumche tong pen Kheroni long kini la nikan pikap Asdc Asong Mahang Kethek Arni bangke Katalon pon lo la si la bangso nikan pikap Katalon pon long pop abang helan ke joy ki kali la sunikan pikap bang bong jasemet hemprek long nangji pu akache song long penang Asdc KSA KNC Asongja ke hai pi tum apran ke dam dulo la pen hala hai atum apran ke dam la bangso ali asonsi la pen ke Karbi Anglong ratum sami u iran re kache song pen ali asonsi 95 belitum department from cap MOU che tok pen sewan lo tasi so hempre ka palongi phan lang so se che song pon tu bom na lang ku si pini la da kache tong arat anda minitum ching wai pot la pen hempre kache song alokot che semet non Karbi Anglong kachari bom tim Karbi Anglong mate BJP ya government atum kachari ke claim ke dam ke chokchi Udam elote Block 1 and Block 2 Meghalaya Fan TPG Palang litum 2021 aning kandi tu kachit toka MOU Meghalaya government pen halata na antala tum cancel selang
Tasila so Block 1 and Block 2 Meghalaya Pan TPG pen Assam government pen Keseng la bangso regional committee halo so regional committee that dissolve jelang na anta la si so give and take resolution alang litum ci withdraw vek nei la pen regional committee si tamil la tum free vek nei pula bangso kache song ni litum puthat cheng pontuji kini bangke duaramla constituency long jasemet polling station kenar cap panchayat election nang pa dodet la so puthak si tami pinianta Karbi Anglong Autonomous Council daga MLA daga MP tum asi heta cipadu hai hela tan cipadu di tasila so duaramla homosti along panchayat election nang ki bita la ke chokche violation of constitution busini tum hin pen pulo tasila bangso abordar kache raikom akache song ni tum puthot rat pen chiki cheng wai sri tum cheng ponji la pena bangke jase met non tim Karbi Anglong tum kachari pen ki claim a corruption samukha hal haya corruption mukha rat angnu ki hek pen rat anglu malong ki pon pen litum kache song kami rat purpa kache song impur pona kenang sot pusin tum pini pen puthot chisik pon pulo la song bong pen solar project upon 18,000 bighas la APDCL upon TP la pen ke airport upon tami la so along le TP that pulo borlang phera dungarai so long le TP lahai pen chenglok non latest ke aku hala ambani phan long le TPG nitum karjulong teng klotang tela bangke 1 lakh bigha bakalong lisi pinang kogi la sila amjong si develop klotang te Karbi Anglong long lisi la ke abidet ko la si lahai puthak kami tum rat ke song itur ponji apot sila bangso ke song long katuk kawe Karbi Anglong rat phadani tum hin pe chung ripon lo dalali ya karbar claim ke pin pen emethang aphan khelong ri ke rai komnang ji po ke song along emethang aphan kacharia bang putum long chejor je pin pen bon hok chidi be pin pen pere pin pen a hok pet a farman samson sing in Arni huti kim te kang along ri ke rai kom ti ek ji phan la pen ke sik schedule constitution la teng pen harad hong bi ha tek be itum phanang ki ti aja kong doan taso constitutional power abang suka exercise hip haiji fansi kaduka be harad tumta chisik nang pu pusuni tumai hin pen chuning ripon lo la pen ke eprang ke bang journey bang ke nitum rat pen chingki chetham just semet land issues pen dang lok ladak influx issues education issues non ladak CUT center ka vi pena jo Karbi Anglong non metric ke pass higher secondary ke pass hai sumar tum non so CUT ke tok afan ta hilu bing bing adin ke dam nang non khoros ave admission a poisa ka ve lahai kisum ke boy sida kunang lo sita Karbi Anglong Autonomous Council penle punon dake do MLA tumle punon Assam Assembly a session a hut pusita lahai isu sa putha bang tu ke e bengta question ta raise dunde la pen ke an amethang opinion da sepa klang dunde la si la son ang hulching hit have had a representative atum si Karbi Anglong rat ke longrong lo la so joine sirat ke sungnang waret la so pot si non e prang an bang tu ke la ase ka chepa do hai Asong la pen ke ase ka chepa do hai abang pu atum ini tum arada pan kapachari ponji pasini tum isi ratur paga kache song bangke in tur pon po pusi pina mai penitum lamthi deng pon iglo ini indeng klikep autonomous state demand de lo mate autonomous state demand committee thi pen ASDC bage 1986 17 में hemprek che hang Asong badat Karbi lochali Asong atum pen chingki jethan la pen Karbi Anglong Kethek ding intellectuals tum pen chingki jethan pen thala so ele tum aphan Indiana constitution long matem bharatiya সংবিধান long article 2 la so provision nang bp la so buthar ele tum la so bang che hang nang ji ele tum bang la so abang Raja Sarkar pen cenglo kendra Sarkar tum laso bang rupayan kurini ji pubu taksi nanti song bong bang bom lo 1995 1st April la bang ele tum MOU memorandum of understanding la department hong keban ke siban lo sistem hala so diu ele tum autonomous state bang ke long lelang lasi laswang thun sinang ke song bong bang bom lo sistem piniar ni bang ke ningtuk lo je Autonomous State Demand Committee thiek pen ASDC non kedobom ruling BJP a party
mate Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang fansi alwi sarpo aman peng pen kachupa bang chupa chenglo labangke ning duglo niltum ASDC KSA KNCA hin benta je alang liphan asonson kedamtang ahut besame thek long nilang same pinai bangke je Johnson B kijapon ASDC a party bangke BJP agent pupini Arni bangke Karbi Anglong rat tu bangke theklong from lo theklong dak lo lasi thanjok flor lo lasi militum Karbi lo chali Asong hin penta ke jongduna ko ke puduna ko bangala lo ASDC a party ke Johnson be a property gali a homputi gali ASDC ke Karbi Anglong arat atok anu ke do arat ke dugdet ke boydet hemprek kaci hang nangji Asong kaci pangtang pu party lake sitame pini ani bangke alang itum jungjung methang jungjung Asong a party Asong si pinchong jar bangke minduk lo lapen pini ingdeng klikep dipu klablong ingdeng klikep labangso Katalon kepleng kecok Katalon long bang BJP CM lo alang liphan kacohang kacoha bangke lage manghume me alam nasi ngilitum pini bangke Johnson be kai mana bangke ngilitum pini labangso press meet pensi pini labangso kharangke mai pensi alang liphan bangke jong dak lo udak lo alang like BJP agent BJP RSS agent lage alang li hemprek ke hang kepalong je phanle alang li ke claim gali alang li ke ASDC a party ASDC KSA KNCA kache song ladak kedam tang kache song hut basame ko alone avia phik kibunang apran kedam nang hongha bongru ke manang lapen arnam ke mantang tum basame alang li tum aphan ke dia un e busi pini nil tum labangso abai pen press meet pen bangke pachini lo lasi Karbi Anglong rat East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, atau kano Karbi Arat tu manda pacini kang tung bangalalo. Johnson B kejapon ASDC a party gala ke ASDC a party kalilo, lake BJP a party lo, BJP a bitim lo, kace parjam si ASDC pucot lo pusi pini labangso nilutum dak helangpi ASDC asai hemlong usame nilutum pini ladak dak Katalon pon ingdeng klikep labangso Katalon pon long same nilitum cingki pena alam cingki cingwai pon lo lasi kewang jilangan ni ana bangke Autonomous State Demand Committee a party along kacirap dun ASDC along kacirap dun KSA KNCA lapen Karbi Anglong arat atau aphan kacuningri kang tung bangalalo je nang litum ning bilang ne alangli non nilitum karjap non akehai sar singleng pen keja dak district committee atau men kejapon militum un an bangke khei longri hawara par kisung arjap thipji lapen hemprek long litik Autonomous State long litik bangke militum kajasong intonte lapen ladak inter state pen ke chenglok ladak Karbi Anglong ariso lok thegari so jangatung orengawa cyclong lepen ke chenglok ladak college ta provincialized ngi to piglang school provincialized ki kakurin ngi to piglang same ilatum dak ilatum Karbi Anglong akisung ke boy to pig same piniani bangke Johnson be ake hai ke Japon ASDC a political party bangke piniani BJP a fan sorsara he BJP go back wa he tuliram Mahang go back moda bat wa he pini ke nang litum same thaiglong po alang li fansi ka welcome si tuliram Mahang jindabad tuliram Mahang ye thipading nang busge hang tangte ilitum furkimo long ke ASDC a Mahang Kethek Arni Katalon along foundation de long Katalon ni piniani bangke national political party congress li punon BJP li punon lason ke hang awe pinlang lasi alang liphan nilitum bini labangso pesmi pen alang liphan pinrem lo condemn lo lasi alang lip ke Japon a party bangke Karbi Anglong arat tum piniani bangke chini dak lo kardak pen chini pamikal lapan ASDC atau joint league si kami klaim tu lasi la solong nang litum West Karbi Anglong ASDC party hoi pen support dun lo solam la solam ya phang ta puni tumge pasi taken lo West Karbi Anglong district pena bangke resolution da dulo la penge central committee phanda phong ta repen da pachini lo la bangke je ASDC pen hala EPSLC NGO la bangke a alliance mo si chokchi kupima IPSLC amasi NGO pusita target bangala ke APSLC tu bangke thak dunji pasi BJP tu si ke seng
lapen a EPSLC NGO ke senga hoda mata BJP tum sar jabdun prok lagi la si militum ke la si non ta pulo la ke ASDC EPSLC a alliance bukali la tum haji punai bangke forum for BJP la ni clear si pulo Johnson Bepen hala NGO tum ke la ke forum for BJP lalu la si hala so forum for BJP long ke ASDC West Karbi Anglong pucot kali ASDC tum si cedon dundi Sita Thegam long non bang ke Thegam long ASDC a flag pen situ benar bang situ hatum si ASDC pusi cekrong ke hala ke rada pan kapa manghuji pancot lage Johnson be amit hang jongjung ale farman lape Johnson be ari RVR e aja ke to dun prong aja ke dalal du hala so bang prok ko dalal atum amit hang apok a farman ke rengji atuwar kaciri i pansi ASDC flag bang ke otpondong Nah, mahadake rata manghudunde derni labang kriari tuntu bangke. Lalu laso alang itu forum non James EPSLC NGO James Hansel apen Peter Tiso alang itu mapan ke ame pula apen akong cumbang apan bersama sorry erlo alang kupilo alang tu bang aku yang spesiun erlo. Lasi ladak bangke James Hansel apen Peter Tiso bersama alang itu ke BJP RSS. Karbi Anglong rat kacini ne awe je lasi ladak bangke nili pudak ji Karbi Anglong intellectual satum Kethek kewe kacini mucot kiri mucot tum ke cini pameka lake Karbi Anglong arat akemang Karbi Anglong West Karbi Anglong dimaso arat akemang hemprek cundetna pusi labangso IB mane intelligence bureau tum si labangso je BJP a party aphan ke kepahai ji a polisi ke BD ke thandun nili arlo pen kachini alam lapen aku non thegilong lo class iltum thegilong from intelligence video tumsi je non ke bang jilang MLA ke bang jiri ilang MLA election e punon MEC election e punon ke bang MP election e punon alang le tumolong intelligence do laso intelligence dum kapin khat pensi non phong bang ke nang tum singsak dak ji nang tum election kache pahai je polisi pulo nang tum som claim nang ko nang tum son claim nang jipu alang tum hon kapin khat kapare latum isi agency do lasi non lason taxi ASDC a political party hemtek che hang a song party aphan ile tum lake non tuliram ronghang ake hai phanta lake ile tum ajakong lang no abidilang no pensi alang li phana bangke ke toy lo kapaklem toy jongsi inchin aphan jongsi bengji bulote inchin pen bating bati lason taxi Karbi Chali Asong ta nang thakji bulote Karbi Chali Asong lason thap pachar cheparjansi na babe thak tu lason theglong lo lason thaksi non ta lason lo je hemprek hang Asong hemprek hang ani han ahang ke hang ana tu aphan jongsi pe prat jam ji aker kong pachar phengji bulotang te lason thaksi alang tu molong bangke isi ang inki isia bijanu mane fere meme bemar ason lason si il tumlo nil tumlo na panuchok lo lasi pini ani bang thek dag lo je non bangke non laso farama bangta nohokta lele longrun phan kalile lo chichar dak lo lasi aku non Johnson be akeja pona non ASDC party usame nohokta lele lage thek dak lo lake BJP atum ko sonsi mane regional political party aphan ko sonsi mane ke ber thip ke dong thip ko sonsi paching thurune de jima laso polisi athema chini national political party atum ke chini lapen intellectuals atum ke buji chini lapen state level atum punoi central level tum le punon je alang atum regional political party yong se ning tangdet alang atum election tame nang hai ado pulotang te alang atum aja kong chhar jaka kong jelong lok lo pulotang te alang atum ke mang hemprek sami chun der ji pula so ka phere joini pensi alang atum bangke la hai jakong lang no bigilang no bangke na apply le lasi Karbi Anglong rat manghunang je kenang sorabe lasi Johnson be ake hai aphana bangke totally si reject lo kenam tang MP election da we East Karbi Anglong West Karbi Anglong dimao so pensi konglo suri sir kebet lo dang de alang li ke japon alang li methang chi therak nang ji bangala lo je ni leadership na bangke ni hokta le lo busi alang si ar pensi chi unang ji same alang li phan ar pen bachi udet ke upilo athema pini Arni an ke thek da lo ke dipu club long CM aphansi non kachari bom BJP CM aphansi alhisar poman kipa ke hang purote lasi kamang hunang ji ave lasi ke bang ji langani non nilitum ingleng sar ake hai
nang Japon kar Japon along mange nilitum Karbi chali Asong hindan bang arjab dun thipji KNC la pen dak Karbi Anglong orat abstum same atum khana chuning rilo je ahok pet at karjab long bang ke hisung ke boy penan kachetong nang dukok hai same pap thelong dhorom jutlong lapugali pap atum ke malong suesi karchoji lasi dhorom tumang ke muarsi bang ke highway ji lapen anam hirjume ta me long ji gar hirjume ta long ji lapen ini tuma kemang usame arsi bang ke arsi marsi ke chunbek ji